Shalom, selamat hari Minggu. Hurian itu hata Yesus Kristus, habi perhalado partohonan HKBP Serengseng Sawah, pasaton Tuhamu amanami, inanami doh tu sude ruas naro tu par mingguanon. Selama hari Minggu madihita saluhuna. Tuhata nama dongani jalan mamasu-masu hita. Jala hupangido hami tuhita saluhuna asata jaga ma hahomion doho habadiaon ni par minggu tahun. Guarni mingguta sadarion ima minggu kuasi monogeniti. Lapatanna songon poso-poso naik baru tubuh. Jala topik ni mingguta ima pajongjong parsaoran na masih haholongan. Membangun persekutuan yang saling mengasihi. Marsangap matuhatai marhite par minggu tahun. Atong tapahibul maroha doh pikirata tapuka ma par minggu tahun tapuji jala tapasangap madewata marhite namang deon bukit DHKBP nomor 15 auna 1000 haligada ayat sada tolu doh ayat 4. Mari hite-hite guari debata ama, do guari anakna Tuhan Yesus Kristus, do guari to di parbadia, na tumo palangi do tanon. Amen. Hisapan mahamu song poso-poso na baru tubui, disusun na denggan naso mangaci, asalam ganda hamu marhite siani, molotung nunga di day hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagugotai, Olopo kamu ma debatani si Jakob. Haleluya. Matang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Dido hatamdo iko manau kami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon. Sepa rohai mahami
asa uduk kami tulomo ni roham, jala hot hami dihapor siaon nature, asa toktong makirim di haheheon, dohot hei hasangapon sugut, silehonomu tu akan napor sia diho. Amin. Mari deita sabukede nomor 110 sada ayat 2 ayat 3. Tangion hamuma patik ni debata di hari mingguon. Matius bidu 22 ayat 37 sahatu ayat 40. Jadi di dok Yesus mah, siha holongamu do Tuhan debatam, sia nasa atiatem, sia nasa hosam, do sia nasa roham. Ido patik raja jala parjolo. Alai dos do argani napa dua honon. Si haolongamu dodongamu doso dirim. Pati na dua odo makakam nasa patik dohot hatani panuriram. Rodisi masahana. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mari dihita siya bukede nomor 677 ayat 1 do ayat 2. Manjo
duk jala tapasere maruhata laho manopoti dosata tu Jehovah debata. Mertang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala pertaluk ni roha jala nabasar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Di bahaya ini saya sama sude dosa nami. Dan adong nahu pangasaho kami dukon ne asin roham. Hati goran na pinatupan anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Di bahaya ini pasonang jala puli mahami akan nahino ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos tabege mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Songo sitong na mangoluau ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomo dorohaku midahamatian ni parjahat. Nalomo dorohaku midahamumulak ni parjahati. Tumadiko dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon madi debatana digijang. Amin. Mari dehita sa bukede nomor 540 ayat 1 ayat 2. Tabege mahatani debata turpu epistel di parmingguanon. Tarsurat di poda bidu 10 pitu ayat 10 pitu 1 ayat 20. Laos hita jaha mamar sorik-soring. Humulai masian ayat 10 pitu. Manang ise na toktong marholong ni roha ima ale-ale. Alai tartulu dihagugotan pe yang godongan situtu. Makaholongi dosado manangise na makaholongi pargulutan. Halak na patibo pituna mangalului hamaguan. Rodisi masahakna martua doakan na tumangihon hatang debata jalan na puepsa. Amin. Mari dehita sa bukede nomor 120 ayat 3 ayat 4. Sai
tidak ko mahaporsiyaw tay, so nahina tidak ko ni dungata sa haporsiyawon di sadok portibion. Ra mahita madok. Au porsiya ti debata Jehovah idoama pargugo na sa tudusan na tumopalang do tanon. Au porsiya di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhan ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Parbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do iba na dihaw pinarsilang na tua tuban watoru unti tanom na mula mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudu di suamin debata Jehovah amanai pargogo na satu dosani di si maibana pai mamulak sogo tu tanon manguhumi halak na mangulu dohon na mate au porsia di tod di Parbadia yaladong sada huria na badia huria atau panyalak Kristen akka na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na madok mula mangulu sogo daging halak na mate doho dianguluan na surasuda. Amin. Tapi gema tikting mingguan. Horas madita saluhna. Titing nihuria minggu kuasi modegeti geneti 11 April 2021. Perjolo parmingguan di masa pandemi COVID-19. Pinangido tu saluhut ruas nihuria nama dohoti parmingguan di gerejaon asa taulahon ma aturan protokol kesehatan naung ditotopon pamaretata ima memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, jala unang marpungu-pungu manang berkerumun di kompleks ni gerejaon adorang dohot dung sidung parminggota sialah haradion muna hupasat hami mau liate. 2. Jadwal permingguan bulan April 2021 Minggu 10 April 2021 manogot pukul pitu wib saha tuna sidung ulayah pitu walu dohot sia bahasa Indonesia dengan live streaming. Arian pukul sia 30 saha tuna sidung ulayah sada 2 dohot tolu bahasa Batak dohot live streaming. Botari pukul 10 pitu wib saha tuna sidung wilayah 4 5 dohot onom bahasa Indonesia. Minggu 25 April 2021 manogot pukul pitu wib saha tuna sidung wilayah 4 5 dohot onom bahasa Indonesia dohot live streaming. Arian pukul sia 30 saha tuna sidung ulayah pitu walu dohot sia bahasa Batak dohot live streaming. Botari pukul 10 pitu wib saha tuna sidung ulayah sada 2 dohot tolu bahasa Indonesia. Ruas na baru mamukka sadarion gabe ruas nihuriata ma ima Christian Ariesta Lumban Gaol manang naposo narodo nasida sian HKBP Lahat Resort Lahat inganan nasida nuaing ima di Jalan Jeruk Raya Gang Haji Keman nomor 36 RT 10 Sada RW Sada Jagakarsa Jakarta Selatan wilayah Walu. Saya anggiat mana sida gabe ruas nama ngolu di Huriaon. 4 ruas namoding. Nah di hari Senin 5 April
2020 sada nasalpu nunga marujungolu sada halak ama ruas nihuriata ima Luhut Demas Hutapea tutup usia 65 tahun nahinabaluhon ni inata inang Rita Boru Siregar jala manadikon tolu halak yanakon sada naung marhamulian sian huta Jalan Kelapa Peon Kebagusan Jakarta Selatan wilayah Opat jalatu udean dipatupa di hari Selasa 6 April 2020 sada nasalpu Saidia puli jala di perbogo itu hatta ma keluarga na ditadikon. 5. Acara pangapulion huria. Sada hari Minggu sadarion dung sidung permingguan pukul sia tolupulu wip patu paon ni huria tama pangapulion tu keluarga inang pendeta Sergius Pangaribuan Boru Simangusong sian ulaya pitu maringanan di gereja on domutusi papungupelean tujolo dohita bahen pangurupiota tu keluarga nasida jala papungota mapeleani anon dung sidung jamita di hari Minggu 10 April 2020 sada naro dung sidung permingguan pukul sia tolupuluip naing patupaon huriat tama ngapulion tu keluarga inang Luhut Demas Hutapea Boru Siregar wilayah Opat maringanan di Bagas Nasida ima Jalan Kelapa Peon Kebagusan Jakarta Selatan domutusi hari Minggu 10 April 2020 sada papungupelean tujolo dohita bahen pangurupiota tu keluarga nasida jala papungota mapeleani dung sidung jamita. Onom pertangyangan wilayah pertangyangan wilayah sada sahatu sia dipatupa di hari Kamis 15 April 2020 sada masuk pukul 10 sia manang jam pitu wip maringanan gereja on jamita sian ulaun ni apostel tolu ayat 12 sahatu 10 sia ria mahita madohoti pertangyangan wilayai jala totong taulahon aturan protokol kesehatan tuganup ruas nama dohoti pertangyangan wilayai asa dibuan B buku ede dohot bibel pitu padidion nabadia sadarion Minggu 10 sada April 2020 sada di permingguan pukul sia tolupuluip patupaon huriat tama padidion nabadia tu sia halak dak danak manang tolu dak danak bawa dohot onom dak danak boru patupaota maulaon padidion nabadiai dung sidung jamita sayang giat marhite padidion nabadia lam marsanga ma goarni tuhata di huriat tahun walu seksi paropuan manang sermon PHD naing patupaon huriat tama sermon manang PHD kategorial paropuan ima di hari Rabu tanggal 20 sada April 2020 sada masuk pukul 10.15 wib manang jam onom 15 sahatu nasidung maringanan di gereja on pelayan pangurupion tu dana pensiun HKBP hobar tu haputusan ni sermon parhalado partohonan HKBP Serengseng Sawa na di hari Kamis sada April 2020 sada nasalpu dohotiting naung panorangioni na pinasahat ni amang padeta resort di hari Minggu 4 April 2020 sada nasalpu taringot tu persidohotan ni HKBP Serengseng Sawah laho mengurupi hutang dana pensiun HKBP mamuka ari sadarion nunga dipatupa huriatta kotak dana pensiun HKBP di pintu masuk gereja on alani tatupahi ma HKBP hatopan
laho manggarar hutang dana pensiun HKBP marhite na mangalehon subangan tu kotak dana pensiun na pinarade ni Huriata. Jala diganup minggu akhir bulan di patupa Huriata ma papungu pelean sada kantong diganup parmingguon dung sidung jamita. Tua karuas nanaing mangalehon pangurupion secara langsung tu dana pensiun HKBP boy ma ditongos tu rekening dana pensiun HKBP Pusat Bank Mandiri nomor sada 07 00 00 Parhalado partohonan HKBP Srengseng Sawa madok tu saluhut ruas di hariadeon muna mangurupi dana pensiun HKBP hatopan di pasu-pasu tuhata ma peleatai ruas namar sahit sada Nyonya Siringo-ringo Borusi Hobing wilayah 5 2 Eben Purba Sian wilayah sada hata nitu hata madok dungi pangoluon ni tangiang hapor siaonima namar sahiti jala paheheon ni tuhat taima ibana sesama nang dosana molodung adong di ulahon Jakobus 5 ayat 15 ruas nama dohoti parmingguan Minggu 4 April 2021 parmingguan manogot bawa 42 halak boru 62 halak jumlah 104 halak parmingguan arian bawa 17 halak boru 70 halak jumlah 145 halak parmingguan botari bawa 74 halak boru 81 halak jumlah 155 halak 12 ruas nama dohoti buha-buha ijuk Minggu 4 April 2021 buha-buha ijuk bawa 27 halak boru 34 halak jumlah 91 halak 10 tolu ruas nama dohoti pasca paduahon Senin 5 April 2021 pasca kedua bawa 21 halak boru 23 halak jumlah 44 talak 14 ruas nama dohoti partangiangan wilayah Kamis 8 April 2021 wilayah sada sahat tusia bawa 24 talak boru 23 halak jumlah 47 halak 15 ruas nama ulang tahun Parhalado partohonan HKBP Srengseng Sawa pasahaton selamat ulang tahun turuas nama ulang tahun di Bagasan Saminggon Ima Sian 5 April 2021 sahatu 10 April 2021 daftar ni ruas nama ulang tahun bohi mata jaha di lembaran naung di parade Huriata hata nitu hatta madok di halo mohon rohani Jehovah dotahe akka nama kabiari ibana akka nama kalunguton asi ni rohanai pasalmen 147 ayat 10 sada di patupa Huriata do perayaan bersama manang ucapan syukur tu nama ulang tahun di Bagasan Saminggon dung parmingguan arian saplonom titing pelean Huria di Bagasan Saminggon taja habema marhite lembaran naung adong di hitabe sude parhalado ni Huria madok mauliate tuhita ruas naung mangalehon ha mauleoteonna songonima sahat ni titing Huria di Bagasan Saminggon sai di pasu-pasu tuhata ma saluhut akka peleatai taulas ni roha ni ruasna bahen sangap dohot hamuliau ni goar ni tuhata Horas
Marede mahita sia buku ede nomor 560 sia ya sada doh uduna hut papungu pilihan sada A doh sada B. Nami nidibata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hurian na hinaholongan ni Tuhatay Yesus Kristus, hata nidibata tuhita di minggu kuasi modok genition, imana tersurat ni ulau ni apostel biduopat memuka maisian ayat 32
sa Rodi ayat 27. Ujahama dihita jala tapayuti hutma di bagasan roha tabi. Alai sa roha sa ulua doakan na porsia na sapungwani. Jala dangadong nanggosada sian aka paradongan na madok hapujungan na artanai. Hatau padui saluhut na dietong. Jadi marhagugon si tutuma angka aposteli maka tidakon haheheon ni Tuhan Yesusi. Jalatung lomo si tutudo rohani halak mida sudi nasida. Halai ndang adong manang ise nasida hurangan. Ay iadong pe sian nasida parhauma manang parjabu digadisi doi. Dungi dibuan ma tuhor nina ginadisnai. Dipeakon mai tujolo niya ka apostel. Dungi disagion nasida ma tuaka na hurangan. Jadi adong masahala Levi sian pulo Siprus ima si Joseph na ginuar ni aka apostel si Barnabas mandok anak ni pangapulon. Digadis ma hauma golatna. Dibuan mahepengi laos di peakom ma tujulo ni aka aposteli di sima sahadna. Huriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus sepintas lalu da molo tapaiti turupu hatani debata nata jaha nahujaha nang nata bigina king longang dohita tarhatotong dohita mambigi songonima ngulu ni huriana parjului patupa parsaoran saroha sauluan masih haholongan dangadong mandok artana sadiri hapujungan na artanai atau padoi saluhutna digadis akahaumana manang tanona di pasatu aka apostel asa maridia ka apostel ma disagio tu aka nahurangan tutulongang do hita mabigi manang molo disihi ta tutu parsidoho do hita disi alai molo ta parhadap manuaing tu situasi manang ulutan nuaing buha jupak kita dope parsaoran nasongoni adong dope siya tonga-tonga ni hakana porsea madok dang hapujongan nartanai atau padui dietong manang adong do akka natarguar ala Kristen na barani manggadis akka tano manang jabuna lao dungi pasahaton hepeng siatu sian argana ni gadis ni tano nai pasahaton tu na poson di bata asa disagio tu akana maka perluhon molo adong dupe dohonot tama puji Tuhan ate alai buha molo suadong tema ni minggu tasadario madok pajongjong parsaoran na masih holongan. Dalam molo tapaiti nuay nga ka parsaoran na tadohoti lumobi parsaoran nga kana porsia na ginuaran na huria. Buha nung sitong mardalan parsaoran na masih holongan itong atongan ni huriyay. Manang buhi do patupaut ta songon na masa di huria na parjului di potonga-tonga ni huria sinuaingon manang di dia persoalan uban na subuhi huria di partikia sinuaingon patupahon pangalaho na jupang di huria na parjului ahado na mamambayan manang ahado na mangambati uban na subuhi huria di partikian sinuaingon manang akan natarguar hala Kristen patupa parsaoran songon na pinatupan ni huria na parjului
Gudang kasuku-sukun di bagas roha dan pikirat tak kamanginang. Jala tutus yoldo rohata asa jupang nian di tonga-tonga ni hurian itu hata di partikian sini waingon. Songada masa di hurian na parjului. Hamu akamang do tamu kenang nahi naholongan. Manang songon dia pe situasi nata dupi sudehi tanah pungon tutu tahasi holi do. Buha asa jupang parsaoran nama holongan. Persekutuan yang saling mengasihi. Dan hola di pamangan alai do ma di pambahenan. Do akasi patupaon. Tutu dia ma nagabi dasor dohoda manggugoyhon akan aporsiai asa jupang pangalaho songon hurian aparjului hamu akamang do tamu kenang naing takas do dihitan waeng aha do huria asa unang sa tabaen sarupa huriai do aka perpunga nadong di tonga-tonga di Portibion ia huria ima parpunguan yang akan aporsea di Tuhan Yesus Kristus. Na jino, na di papungu, na di papulik, na di parbadiai, jalan ni ramotan ni debata, debagas atau di perbadia. Gereja adalah persekutuan orang-orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Iko jelas do parjolo, parpunguan yang akan aporsea di Tuhan Yesus Kristus. Na jino, na pinapungu, na pinapulik, na pinabadian, jalan na diramoti di bata di bagas atau di berbadia. Jadi dang lomoni rohaku au marpungu do akadongan, dang alani hadiriokku, manang alani pangatusiokku, manang alani parulaokku, uban nama marpungu au disada punguan natargor huria. Alani to di berbadia do. Jala hidup nata hati dakol ganuk hari minggu. Aw porsia itu di perbadia jala adong sada hurian na badia. To di perbadia do na mangaleot tu hita haporsiaon. Tu Tuhan Yesus Kristus. Jala to di perbadia do nama johita sian ingana tanah maragami. Sian latar belakang tanah berbeda-beda. Jala di perbadiai diramoti Tuhan dibatahi tadi bagas atau di perbadia. Molo ido talapati jala tatusi huria kamanginang disima gabi jupang dihita saroha sauluan. Molo ido talapati pabuah huria ima perpunguannya karena porsea di Tuhan Yesus Kristus. Na pinaluan itu atas Yesus Kristus. Na jino na pinapungu, na pinabadiaan, na niramotan di bata di bagas atau di berbadia, jupa kita madisi saroha sauluan. Alai molodang i o jahanna, dang mungkin boy kita pa jupa kita saroha sauluan, itong-atongan ni huriye. Nang akan ang di bagas sada huria pe, marpungu kita, Ganup minggu, marpunga kapunga kategorial. Alai saya adong dope pangalahon na sosaroha sauluan. Nama bahini. Aladang di paluas todini di bata mangiani roha do pikiranna. Secara administrasi boh kita saroha sada punguan. Secara perpunguan kita boh sada punguan. Alai belum tentu kita saroha sauluan. Atong songon dia masa jupa kita saroha saulua kita tonga-tonga ni pungani ikoradido kita majaha hata ni dibata mas makarangguton hata ni dibata rap mangatusi ala makanguluhon hata ni dibata olo di patorang di leon dibata maritodina pangatusion asa saroha saulua kita. Jala ido hama kamang dutang makinang. Nataida di bagas satu puktual nuaing. Sian rohana saulua do akan pinapungu ni debata marhito di berbadiai. Jala
marite sarua saulua manasida mandok dangadong nanggosada sinaka paradongan na mandok hapunjungan artanai hatau padoi salu na dietong alahatan di bataro to di barbadia namia di baga saroha nasida sarua sauluan nasida sapunguat dohita sada pamatang dohita na paduahon jupang nasida na nilehon na adong di nasida aka arta mana aka odeng dang di rajumi i gabi hapunjungan na artanai alai gabi milik bersama ima kekuatan ni hata di debata do to di barbadia na mangulai tonga-tonga ni halak na mandok dirinya perpunguannya karena porsia manang huria. Jadi moloso jupang do pedi hita pangatusion manang pangalahon na songoni berarti adong do peneko si pareson sia kita kamanginang. Molo adong do pedi hita pangalahon na subuh saroha saulua kita dang na so margugu to di barbadia dang na so mangula to hata ni dibata hita do na mangabati to di barbadia mangula di bagasaro hatta manang naso paluason huaso hata ni dibata paubah roh ado pikirata alai bo mulate ma ditu hatta dada alani hita uban nabu hita patupa aka hajong-jongan ni sada punguan na sarwa sa uluan alai mangula do debata isadok portibion di rohani jolma ganup jolma nang pe akan sator guari akan sator persia do pe Tuhan Yesus Kristus dia mai taida kana masa di partikian na perpudion aka bencana alam aka pabahenan niya kana atas nama agama mabahen akan hasisiga tu aka lingkungan torop halak memburai akan nasida na mandok atas nama agama manigai jalan bahan aka hasusan naksongoni bencana alam nadahon halak Kristen na targuar halak Kristen mangaleon aka pangurupion do sudi aka jolma manusia naso porsia di petu Tuhan Yesus Kristus mangaleon aka pangurupion na mangurupi akan mengadupi aka hasusan ima taridani na mangula di bata itong-atongan ni portibion atong dia mahasurungata song halak Kriste kita pabua naong majalo haluaon panubusion di sia di bata mariti anak na Tuhan Yesus Kristus tutu ikot tahanguluhon jalata-dalaton punguan na pinanojong ni di bata di bagas atau di barbadia imahita akalak na porsia di Tuhan Yesus Kristus ikorade jalaulo di hita unang magabe ta pikiri manang ta atusi pabuan naong gabe Kristen tercatat di gereja tercatat secara administrasi di gereja madohoti aka permingguan mandohoti aka punguat dak kolani ana ikon cupang do di bagas kita sa roha sa uluan jala sudi mandok akan adong di bana dang milik nasa diri alai hato padoi dietong dang mungkin jumpa kita pangatusion manang kondisi parsaora na songonia kamanginang songona membalikkan tangan konaradi do hita ikan olo di hita babua asa jupang di tonga-tonga ni ngulunya kana porsia na pingin ang idon di bata di ngulunya kana porsia hamo kamang do tamakenang parsaora na songoni jupang itong-atongan ni huria na parjulu dung manaik Tuhan Yesus Kristus tuban wagijang dung mate hehe jala manaik Tuhan Yesus Kristus tuban wagijang akasisian
disuruh Tuhan Yesus Kristus mardongat toto di barbadia mamaritahon taringo tu Kristus naung hehei jalalani barita nauri taringo tu Kristus naung hehei ma gabe nasida saluhutna molo di bahasa Batak ayat 30 dok tung lomo situturo rohani hala mida suri nasida alai molo di bahasa Indonesia songonodo di dok mereka semua hidup dalam kasih karunia yang melimpah-limpah. Ayat 30. Molo ayat 30 dalam bahasa Batak jadi mahagogos itu tu maka aposteli maka tidakon haheyon Tuhan Yesusi jalatung lomo situ tu rohani halak mida suidana sida. Alai molo bahasa Indonesia mendok dan dengan kuasa yang besar rasul-rasul memberi kesaksian tentang kebangkitan Tuhan Yesus dan mereka semua hidup dalam kasih karunia yang melimpah-limpah. Allah ni barita nauli taringot Tuhan Kristus Yesus siana matei jalala ni ima gabe dapota na sini roha salut akan porsia di Tuhan Yesus Kristus jala ima na mengoncar roha nasida mereka hidup dalam kasih karunia yang melimpah-limpah hidup dalam kasih karunia yang melimpah-limpah dan hidup dalam arta portibi na melimpah-limpah dangi alai kasih karunia Allah na melimpah-limpah iba na mia di bagasar rohana sida. Jala hidup sa sitong na makamang do tamakinang. Ngulu ni ala na porsia. Mana ngulu ni punguan na kana porsia dang sian siadongan. Sian odeng anang arta portibi na dong di ibana nagabi ukuran. Alai asini rohan di mata na jinalona. Na dihanguluhon na jala sisong na mo kamang do tama kainang aka naong majalo pasu-pasu siya banua kijang do hita salud na idong apostol Paulus di Efesus ada tului pinuji ma debata di bagasa Tuhan Yesus Kristus nang upasuor ragam ni pasu-pasu siya banua kijang kita semua sebenarnya sudah menerima kasih karunia Allah dari sorga itu. Alai saya tahu tong do asini rohani di bata mana pasu-pasu di bata na dihitai ima ka odeng. Jadi saleleng sojupak kita ka odeng mana arta ni portibion. Kira na sotar pasu-pasu mahitaon ninna hita. Jala tadok halak nama mora guk arta na di portibion akai mana tar pasu-pasu ninna hita. Hape dangi. Jala di ba mungkin mangatusi mariti harta na portibion na dong di bana ima gabi sada dasor di ibana lau patupaon aka pangurupion tu aka na humaliang belum tentu ay mola hamoraon manang arta ni portibi do gabi tujuan utama ni hita manang sasaran utama ni hita na manguluon alai molo tarajumi do pabuan nang majalo asin rohan di bata hita di bangkasan na porsia Tuhan Yesus Kristus jala ido naik kertutu jupang di padalanan ni nguluta gabi taroja do rohatta laho maka moleatehon jala mamake pasu-pasu na nileo di bata tu hita maritia ka odeng lau patupaho parsaoran na masya holongan ido hama kamang do tamakinang na pinatari dahon ni huria na parjului nuaing buido jukpa kita parsahoran songoni itong-atongan ni ngulutta di partikianon lumobi di partikian na dalatonon macce balga gogo manang huwaso ni toddi ni portibion toddi individualistis, tondi materialistis, todi hedonistis, individualistis, ugijang doi sian egoistis. Anggo ego adong do dihita ganop. Alai mo lo didok individualistis, todi ni individualistis lot ima todi na mangarao kita mamake salu akka gogo na dong dihita asa jupang dihita na dihitai na dirohatai. Halak nasik pe molo ikon korban honot tadi asa jupang na dihitai korban honot tadi
Ima tondini individualistis. Tondi konsumeristis ima tondi nanay manuhor sa luwa akan harong di portibion. Tondi nanay memiliki segala sesuatu. Molo pangalahon na songonon. Badi upayahot do. Hapor siyahon na pemolobui digadisi do. Asa jupang di bana aka hamoraon hasangapon do akan nasingin. Itonga-tonga ni ngulu na songoniman nuay hamua kamang do tamakenang di pakuling yatan di batahita asa ta pajongjong huria nasa sitongna. Pajongjong parsaoran nang pinajongjong di bata di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dia mana ko si patupaota. Na parjulu ima ikotutu mahita madalaton parsaoran nang pinajongjong di bata di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Saroha sa uluan. Dang nama balikat tangan saroha sa uluan non terus do hita memproses asa jupang di hita pangatusion saroha sa uluan sehati sepikir pabua hurian ni Kristus do hita hatarjani pamatang ni Kristus do hita di portibion. Molo idok pamatang suri do hita ruas. Suri do hita ruas ni debata. Daong majalo ragam ni akapasu-pasu siya badua gijang. Na majalo akapangatusion habiso do akanasingi. Nuaing buhama hita ganup na majalo pasu-pasu debata padumuhon, patomuhon. Hadiriot tada maragami. Dangi ko gabi sudi gabi tangan, dangi ko sudi gabi kaki, dangi ko sudi gabi si majujung. Alai sudi hita ruas ni pamatang ni debata, iko pakiot tado, nasa pasu-pasu, kuaso do hagogon, dan ileo debata tu hita ganup. Idom bayan adong padohan na mandok. Kepelbagaian adalah kekayaan. Kepelbagaian untuk kesatuan. Iko na halah sonot tada kebelbagayata dabi delian debata tu hita alai do sada tujuan buha asa jupang di hita saroha sa uluan jala namangihut tentu di leo debata do tu hita pasu-pasu ala debata do bungal di pasu-pasu alai kota kasto di hita kamanginang pasu-pasu na arga na nileo debata tu hita ima roha na sonang pikiran na denggan, roha na sonang. Dang akaod deng nadong di portibion. Dang ina utama. Ale mau jupang di bagasa kita roha do pikiran na denggan. Manang dia penadong di bagasa kita na nilihon di bata parjulo tahamalate ni. Tahalason. Dungi tapake laho patupahon. Naho bartulomon ni rohan di bata. Ido bahen saya ni jamitaho do molo martangia kita molo mangido pasu hasesani do sahita tu di bata tapangido ma taha tidak koma songon haradion nami songon panguluyon nami manisa do sa indongan alai jojot do hita martangiang sesa madusa nami asa unang tarabba pasu-pasum tuhami ninahita itu pasu-pasu itu roh adu pikirata. Apa sebenarnya dang naso di pasu-pasu di batahita. Ganup hehe sian ganup hehe ita sia pedomata. Ganup nilok tu di batah tu hita hosa. Dunga jol manatar pasu-pasu ita. Ganup jupang bagasa kira pikiran atau orang. Dunga tar pasu-pasu ita sisi. Alai saya taedong do pasu-pasu nen le bata tu hita ika ima pasu-pasu hamoraon hagabiong hasangapot. Alai kot ingot hita kamanginang molo tapangi do pasu-pasu. Ikor olo do hita gabi parhitian ni pasu-pasu ni bata. Una kolana gugu majalo hita. Ai Tuhan ipe satta bidang naotoi mangaleo pasu-pasu na tu jolma. Alai dang diparhasiang pasu-pasui pakion lau mangulahon
na pinangidon di bata. Jadi ima naik kota ingot. Molo somartabba pasu-pasu di bata tu hita. Berarti na somardala do pe pasu-pasu nang nila di bata tu hitai. Tu akadongan. Isongon nama muka kradi, molo ni muka kran. Adong ember na manampung. Baik ko mengalir di. Ay molo orang di mengalir di ba marisuang. Jala de bata pedangolo mengalir pasu-pasuna tu ganup jolma asa marisuang pasu-pasui. Asa molo tahapur siai ia makam amanginang gabi tutu mahita halak na mangulu songon idok niya telupul naking hidup dalam kasih karunia yang melimpah-limpah. Memang di huriana parjului adong lu siatong-atongan nasida narade manggadis haumana manang jabuna dungi tu horni jabu manang haumai dibuan mai dipeyako mai tujulunnya ke apostel. Jupa kita do be pangalahon na songonia kamanginang pasti bolo tatar do isi do debatana mangaleo pasu-pasu na tuhita jala taboto jala tahapur siai do dile debatado tu au pasu-pasui asa gabi perhitian ni pasu-pasu porsia do kita nah ya masa di huriana parjului bui masa di partikiata sinuain ido bahen kita KBP visi nih KBP ima menjadi berkat bagi dunia. Nunga 160 tahun mah kita KBP halak Batak, halak Kristen Batak, majalo barita nauli, nunga terpasu-pasu kita nian. Alai songon na maol do kita patar daun huriana terpasu-pasu kita. Molope di minggu na salpu pinasa tu hita taringo tu dana pensiun jala gununga pinatorangi ayolo si pata akan aso mangatusi ahado si bociri taringo tu dana pensiuni saya gudang ma aka naso niatusanna di dok adong main nama dok ay wawa di tahun ay halakodo nama jalo so iboto halako sondia alai panorangion niyo pue porus nari Jumat nasal puno hari patorangi sayang giyak magudang akan mangatusi dari ngotusi asa unang salah di dok dung niyo nga salah madok na sobinotona na ngadong nabidahen ay gudang non songoni tonga-tonga ni huria na ngadong nabinahen na alai saya gudang hatana adong na mabait marungutungu tibana. Jadi akapangalon na songoni hataridan ni naso jupang dope tonga-tonga ni huria saroha sauluan. Alani dang na to di barbarian na samangula di tonga-tonga ni huria itu hata KBP nang marumur 160 tahun. Lumabi hita KBP sereng sesawaon 52 tahun mana 50 tahun mah hita. Tarpasu-pasu do hita saluna. Toho kamanginang akan natar pasu-pasu kita sudi adong do pena sotar pasu-pasu di huriao molo adong do pena sotar pasu-pasu bertudu bajo angori dok martudu ngadok nabarani alai molo dok ramai ta manupahi anggui murut masa ada aka pangalahu ngasongoni dau masya kita nunga ta bangkit tonga-tonga ni huriata panitia pesta gotilon panitia pemberdayaan jala tatu si doa gotilo nih panen kita nadi kota memang udah harung namar panen matani tahun tasitong na nunga hebat ngulut tadi Jakarta on di perkotaan on ganut bulan tajalo do hasil na taula tasitong na ikomardala do di tonga-tonga ni hurian adong di perkotaan on papungupilian ganut bulan dang peliat tau be pila bulan mah ay ganung bulan do hita majalo di hitaan di patu pa pelian go peliat tahun ala
Sahal sa tao do marparbue na niulana. Alay marubai maoldo. Maoldo pihitan na di Jakarta. Dungin na ba duahon? Tahun berberdayahan. Khobar tu na totop pepipiran ni huriata tahun memberdayahon HKBP saluhutna aka pangulana do aka ruasna. Diberdayahon sian hapor siaw do saluhut. Unang hapor siaw na pepeng. Ngamatua ngamarumur alay pepeng hapor siaw na. Murah marungutut. Murah manguhumi do akan asing. Hola mereng hakurangan hasalan ni jolma. O mana tau tinggan. Apa yang ngamatua? Akan ngamatua saya songna iko gabe sileopoda manian. Unang gabe sian akan ngamatua ungut-ungut doakana barita na sodinggan na di baritahon. Sudi mai iko terlibat nian. Pinabangki panitia gotilon. Gabe perpanjangan tangan ni huria lau papunguan akan rekod di huriaon. Sudi mai iko dohot manupai bekerja. Unang harong na marpungu-pungu di pudi-pudian. Mau lomar pesta misalnya. Mana harong mahatok na mula. Ay mar pertanyaan kami segala macam. Adak songoni huria. Pemberdayaan iku sudi itu kita manupai. Ido gambaran huria na sasitong na. Si horo hatta sa Jupang papunguan ni akan na porsia na songoni. Nang mungkin Jupangi. Moloso taulaho ni. HKBP sreseng sawaon. Sebenarnya ikon hehema bangkit masitiaw patangam mahita mangulahon hapor siaon naning lehon de bata tu hita ganup asalam mahebang hurian itu hatta asalam maju lam meningkat mangalehon akka pasu-pasu najinalona sia Tuhani sian iasnya rohana sian panadaonna di dengan bahasa doa sini rohan di batana jinalo. Jadi dia ngunang gabe paksa. Memang diatur hordo diaturate. Adong hak ni ruas, adong kewajiban. Alaidak saya sudi ikut aturon. Ido banto di barbadia mangula di huriai. Nah iko mangula tonga-tonga ni huria. Sudi parhalado ruas. Mengonjar rohan yang akan ruas do parhalado. Patu paon akan naulun denggan. Khobar tu pasu-pasun di bata. Najinalona. Alay molholan na may mahot do kita. Badang mungkin maju. Ala nadong do menggerakkan. Surido nang majalo to di barbadia to tu mariti to di barbadia nadong di kita gano diojar kita. Digerakkan. Mari bersama-sama. Mari berbuat. Mari bertindak. Totu tanipihot dos sa sitong na. Ala ko ba to dinipihok kamu do songon dia huria HKBP sresing sawa tujuluan non. Manang na songo-songo non mahita. Iko na dong nipita kamangina. Mimpi yang bukan mimpi saja tapi harapan yang mau diwujudkan. Idong bae na dong na mga orang madok tu iba amang molo neng adong neng di ho mobil bae juga rasina. Baik juga garasi na. Ay mau larong garasi da Roma mobili. Ay di Jakarta gudang do sa rumah garasi. Mobil na di pinggir jalan. Satabi kamangin na ngate. Jabu na masuk gang mobil na pinggir jalan. Ahar lapatan ni. Lapatan na harus ada mimpi harapan ke depan, melihat, mewujudkan. Unang gabi hal na pesimis kita. Dangadong ditoppa di bata jol maon. Na songonom mau pugus. Sangon mau mamora. Songon mau daw. Sudi do kita ditoppa di bagasa Kristus. Tinopa ne baru do kita saluhut na. Alay nang nagabi tinopa ne baru lau mangalui arta mana hamoraon di Portibio daw. Tinopa ne baru kita di bagasa Kristus asa gabi panian kita dianguluan na manoktongi. Alay na tadalaton nguluta di Portibion, hobar tu pasu-pasu do asya-asin di bata na tajalo, asa sahat ita tuang ngulu na manoktongi. Songon dia mangulu na manoktong na pinaray Tuhani, ima na iko si wujutonota di tonga-tonga ni Portibion, di padalanan ni nguluta di Portibion. Ido bain
Didok dia tolbonomi jala adang masalah Levi sian pulo Siprus imas Yosef na ginawaran ni apostel anak ni pangapulon di gadis mahauma golakna sahala Levi taboto do isi sahala Levi orang yang bekerja memberikan hidupnya di tengah-tengah rumah Allah sasitong nasian nguluna di bagas huria itu ibana majalo alai di gadis ibana do nado di mana di leo muse tuhuriai lau mangurupi di papea mai tujulunya kapostel mali Levi de bana alai arta nadung imanai di gadis dungi di payakom mai tu julun apostel asa maritei di sagion apostel mai tuaka na makarikoton tuju akan namaraladui tonga-tonga ni huria na mangaleo tikina nguluna sianima nian nguluna akan narikot di nguluna alaidang nangabe mamangambati akan ajinalo nai boi lehonon na musia tutuhani asa mangurupi akan napugus akan nahaurangan jadi molo tahatu siya mo kamang do tamakinang salut akan nanilehon di bata tuhita aka pangatusion aka ordeng aka arta do akan nadong dihitai asa gabi ula-ulan di bata hita mangurupi jala patupahon aka daulo denggan songon naong binahin di bata jala songon na binahin tuata Yesus Kristus ujung uluna di Portibion pasti jumpa kita do tonga-tonga ni Portibion parsaoran nya kana porsia na tutu jala nasitong na hinahlomon di bata itonga-tonga ni Portibion dang be persoala kita akana maka tidak kona satu tube dang be persoala da dong tonga-tonga ni huriei akana masih hosoman dang ibe ai marisuang nai tu hatai pajong-jokon huria itonga-tonga ni Portibion molo saya dong dope akana masih hosoman akana marsugo ni roha akana marhaci ni roha do akana asing tonga-tonga ni huriei ikut apasiding ma aka pangalahon na songoni hamo kamang do tama kenang nang hinaholongan di bagas satu hata Yesus Kristus sadarion di patu-patu huriata do padidion na badia tu akay anakon ni huriata obar tu tikting na tabigina king adong siya halak na sida tulu bawa onom borua dala di hamu akan natoras dada holan hamu na marlasiroha di bagasa sadarion sudi ruas ni huria akay bis rengseng marlasiroha di bagasa sadarion ala martabba bilangan ni akan aporsea nagabi panian di hanguluan na manoktongi ala songon natoras hamu na mabuana kaya nakkomu na manjalo padidion na badiai dada holan ulaon sadarion ulaon muna dung dibuat kau ndak dan aku majalo padidion na badia manigor sai ma ulam muna tahu ikon tugu-tugu muna do akada dan akon manada jala maka porsia de bata dan ya porsia munai mengajari nasida martangiang memuji pasangapon de bata ai tiruat do najinalo nasida di partikia sinuaingon jadi mula mo kana toras losok martangiang saya holan na mangaluya kana reko di pardagingon nungi dak jarang do hamu maredde mangindeon edde huria tonga-tonga ni bagas saya holan edde ni Portibi do manang saya songon lagu niak kana posunuaing sa palahu pilit saya holanima di edeo kamu badia ma mangu bagurang dak danakon di bagas na porsiaon na baga do hamu nuaing naroon ale unang hola sadario baga ni baga muna nakola baga ni parduru sabing ikon burhat nian sian rohapar bagasun
ay bertanggung jawab nang hamu akan atoras nama buana kaya nakon majalo badidio na badia asa hehe jala lam tudenggan na huria kaya bebek sawaw ay do sipatan yar sakon dipatupa badidio na badia dipatupa huria maka tinang hapur siaon alay dung mardala ni songoni maol na jupangan be akasituan na di wekipe maol do manghubungi na sida do akan asing alania kamang inang lumobi dia mu akan atoras na mabuan na kaya nakon majalo padidian na badia na marpada do hamun waeng tu debata do tu akaruas na pungu dison na sian hapor siam muna do hamambuan na kaya nakonon akan nakomunaw majalo padidian na badia alay udut na mamuse ikotugutugok kamu mana sida asa gabi ruas na mangulu na sida dakola pamatang na mangulu alay parto dion na ay dasor na sian hatan di bata na pinasa muna tu na sida ujudak danak manang ujuna mardala na sida di pagasan pardalanan ni usia imana gabi ujahan di nasida di pardalanan ngulu na tu akar na mangyut jadi molo na gabi jupang ruas na mangulu na sida tu akar na mangyut iko puka muna mengajari nasida dum di pasah tamuan no nasida tu padidio na badiyai daktar patu pahamui mangasau pikiran dok gogo muna iko to di barbadia madongani hamu mangulahoni asa tarpatu pahamui asa margogo ulaon na pinasahan ni di batatu hamu amin. Moliate mahu pasatami tuhol itu ham naung mamakulingi hami marhiti hatam na badiyai na paingoto kami saluhut na laho pajok-jokon parsaoran na masyaholongan parsaoran yang kena porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus tutu asa jupang parsaoran na masyaholongan iko jumulu majupak di bagas sakabi saroa sauluan di bagasan ho pabua salut na hami akan na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus na jinom na pinapungum na pinabadiammu jalanan ni ramotammu di bagasat tod di perbadia asa jupang di hami pabua pamatangmu do hami tonga-tonga ni portibion na tidopam do hami saluhut na hobar tu pasu-pasu do asya-asinan lihommu tu hami alani songon akaruas ni pamatangmu hami sudim mahami ikon mangatusi hajongjongan do pangulahon nami na iko pataridaon pangulahon ni pamatangmu mariti patupa parsahoran na tutu na marojat tu hatam na badiyai do na tinugudugun do di berbadia do maka tidakon pabuah saluhut akan adong di hami nasyakodoi jalanan lehom tu hami asa pakyon nami laho patupahon aka ulaon para sinirohaon mangurupi akadongan na marahurangan asa salut na hami marlasiroha mariaya mamuja pasanga poko jalanang hami salut na pe akan natarguar huria pamatang ni Kristus tonga-tonga ni portibion tarjunang hami lau patupahon ulau parasin rohaon mariti akka na adong di hami ganup aliamang pergugui jala patao ma huriam di sadok portibion lumobi huriam hakai bisa sing sawa lau patupahon parsaoran na masyaholongan mariti akka ulau parasin rohaon na hupatu pahami dia karya-hari na mangiut nunga hubabang kitami panitia pesta gotilon nang panitia pesta pemberdayaan saya pergugui panitia na dua asaboi di bagasa sadani roha lao patupahon aka ulaon lumobi lao paheheon pahicaton parsaoran panindangion do ulaon parasin roha untong katongan ni huriamon songon yang ngamang di bagasa sadarion
upatu pahami do padidio na bedia hobartu tonam imatus sia halak dak danak na binuan niya kanatorasna alaniali Tuhan saya jalo maka dak danakon gawe paniat di harajaumu na manoktongi jala pargugui maka natoras lau mangulaw nakatugas at tanggung jawab na sida tu akaran na mangyut pagoda-godakon na kayanakon na pinalumehom mo tu na sida asa gabi danak na siya na mangulu hobartu hatam na badigay so ngayon amang aliamang hutangnya ko kami do akaruas ni huriam na marsahit na subuy rap do tami mamuja pasangapon guarmo diari na pinadbadiamon imay na nami inang siringuringo do borusi hombing do eben purba saya si maroham aliamang turuas ni huriam songonin ang karuas ni huriam na subuhi hugo ari hami sada-sada naso tercatat di warta jematon do manasida hutangnya ko kami asaho marasin roha tu nasida aliamang mangalehon hiras ni roha pakirimon dumobi hamalumon mariti aka ubat si panganon manang para medis na mangubati na sida songonin ang aliamang akaruas ni huriam na marulak taon di bagasa sada minggu na salpuon mamuka ari 5 April 1 ari 10 sada April di bagasa sadirion say tabay magajang ni umur hahipason nasikop nang aka pasu-pasu noot akan na pinarsita ni roha na sida say homa na mangalehoni asa marlasi roha jala mariaya na sida mamuya pasang apoko uhut patupahon aka ulaon na sida ima inanami inang Susiwati Parwena Burus Bagariang yanakon nami Joas Basterman Marpaung inanami Uli Borusitopul anakon nami Joshua Teona Yordan Siombing anakon nami Aure Natania Boru Apriliani Benny Supriyadi Siregar inanami Marlina Boru Simanjundak inanami Lemiria Boru Raja Guguk inanami Rita Melati Boru Manulang inanami Feradona Boru Nababan inanami Ernita Triana Artauli Boru Pangaribuan yanakon nami Ray Diaz Leonardo Sipayung do inanami Sino Rosita Boru Simanjuntak do akaruas na marulak taon di bagasa sa menggion na subuhi hugo arihami sada-sada asima roha maliamang sapara naong nilaw ko gajang ni umur sa lehom ma akan uladinggan 7 lanon tu akaruas ni huriam na marulak taon ni songonin na amang nanay patupan ni huriam ima ulaw pangapulion tu keluarga ni nanami inang padita pangaribuan boru si mangucong do akayan nakon na duksido pang mingguan nami di bagasan arianon say homa na pataluson niya liamang asa tarapul si tuturohan ni inanami do akayan nakon na tinadikon na posomi nang songoni di na upapunguhamian no pelian pangurupion nami sa ito dimima na manggorak korohan nami kanop lau pasahaton pasupasum ng hujalo hami lau mangurupi keluarga ni naposom di sitaonon nan masa tunasida asima roha maliamang dihami sa luhut na pasatami mangulo nami tuho diakan nanay si patupan nami di bagasa sada minggu na negroon say homa na mandongani jala manggugo kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan tangihom matang yang namion amen. Mari di mahita siap buku ende nomor 120 sada et sada uhut tapasahat peliat tatu pusat dotu mengurupi keluarga inang padita mari buah burus mangucong. Jesus
nuaing sahat mahita tu ulau padidion nabadia alani taparadima edikta buku wende nomor 146 ayat 1 ayat 2. Di ayat 2 anon jongjong mahamu akan atoras. Martangi yang mahita alia manami nadiba nuwagijang narodo hami tujulum mabuan akad dak danakon saya si maruham jalo manasida gabi anakommu pasu-pasu jala pargugoi manasida mangiai hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hamua kadongan nama buan dak danak si didionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion nin nama dok akasi siadna budai hamu masaluhut bangso didi hamu nasida tu bagasan gowarni debata ama dohot anak dohot toddi barbadia ajari hamu nasida mangaraduti saluhut nahuto nahoni tu hamu jalai ngot mah sai dong anakku dohamu ganup ari rasi rasa roh ajal nihas yang anon manangisi na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan alai na so porsia hona uhum sugut tangiok kamu ma dohot hatan na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan na mabuan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasi sian naima na mambuani jadi dong diida Tuhan Yesus si suguma rohana didokma luasamu ma akada danakui rotuau unang orai hamu nasida ai diakasi songonido harajau ni dibata na tutudo na hudokotu hamu manang istipe anggos sosongon dak danak ibana manjalo harajau ni dibata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akada danagi dia pehom ma tanganna tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo hapor seotai rapma hamu madok au porsea tong alusi hamuma hatana husuku tonon na parjulu di pangidu hamu nuaing didion akada danakon tu bagasan nina hina porsiau muna alusna di pangidu rohanami ulak ko sayanari
Dipangido hamu nuang didion akada danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna paduahon biha nauludo hamu mamudai anak kamu naon asa diboto jala diuton nasida hatani debata patuluhon nauludo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gabi ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiyai. Sini nak. Ya. Kepalanya miringkan. Lo mainang maniut. Inang maniut. Enggak, kepalanya nih. Amang pegang kepalanya. Ya. Miring. Miring ya. Miring. Miring ya. Dia pamus. Bisa keluar. Datang. Miring. Ya, ya, oke. Ali Nadia Patarida Siaduon Boru Lubar Raja Udidi maho tubagasan guar di bata ama do tubagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan guar ni tod di barbadia amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habo mon tu harajaon na olak nion rodi saliling nililing na amin. Adriel Benedict Sinaga. Tiup si Majujung. Ya. Ya, pegang kepalanya. Ya. Iya. Ali Adriel Benedict Sinaga. Udidi maho tubagasan guar di bata ama. Do tubagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guar ni tod di barbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habobongok mon tuhara jaon na olak nion rodi saliling nililing na amin. Yonder tersekilia ya kejunok miring miring iya oke tiup miring iya oh iya Ali Friska Sisilia Nafa Boru Manurung Udidi maho tubagasan guar di bata ama doho tubagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan guar ni tod di barbadia amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habobongok mon tu harajaon na olak nion rodi saliling nililing na amin.
Ali Michel El Shaddai Marbun. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Doa tu bagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Pegang. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habobongok mon tu harajaon na olak nion rodi saliling nililing na. Amin. Yeskiel, saya sakaman. Yeskiel, sakaman. Bisa dulu ya. Dia si majujung nama. Ali Yeskiel Pasca Hutauruk. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Doa tu bagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni tot di parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habo mon tu harajaonna olak nion rodi saliling nililingna. Amin. Sikisya. Ali Kesia Valeria Boru Tauruk. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Doa tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habo mon tu harajaonna olak nion rodi saliling nililingna. Amin. Ali Jovanca Gabriela Boru Tauruk. Udidi maho tu bagasan goar di bata ama. Doa tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di hababongok mon tu harajaonna olak nion rodi saliling ni lilingna. Amin. Ali Gilbert Christian Hutauruk. Hudidi maho tu bagasan goar ni di bata ama. Doa tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di hababongok mon tu harajaonna olak nion rodi saliling nililingna. Amin. Ali Teresia Claudia Boru Tauruk. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Doa tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habobongok mon tu harajaonna olak nion rodi saliling ni lilingna. Amin.
Hamu akan toras nang mabuan dak danak terdiri jongjong mahamudi nganamuna. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasatami akada danakot tuho. Jala dijakon hodo nasida gabi anak kommu. Marhiti-hiti padidion nabadiyai. Asa masuk tuhuria ni ala Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham dohot dia kanatoras ni dak danakon. Sai pargugui jala ajari manasida manugu dak danakon tuho. Asa rap nasida taruli dia ka artani harajaumu. Amin. Mari di mahita siang buku ende nomor 147. Buku ende nomor 147 ayat onom laos jongjong mahita saluhutna. Yakob mapilian nata papungon tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasata mi masia na nilehon mi tu hami pilian nami tu ho. Say jalo mai gabi uap na husu si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni si leon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandong moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, say binarbadia magowarmu, say Roma harajaom, say saut malamoni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sisa maldu sanami, songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur homma damena tutodi munabi. Amin. Selamat hari Minggu ma di hita salu nakamanginang. Dusidung acaraon tapatupa perayaan ulang tahun, dusidung perayaan ulang tahun tapatupa pangapulion tu keluarga inang padita pangaribuan Boris Mangucong dok yanakon. Jadi buan hamu inang para leun nami kuwi tuson asa hatop. Iya. Neng marpoto do hamu do tahu karena toras atong hatop ma isi do parjulo naking ima urutan na